Rruga 11 tetorit në Kërqof është e strëmbushur me vetura të parkuara vend e pa vend. Në orët e pasdites, në këtë lagje kryet rëmuj dhe banorët që jetojnë në këtë ndërtesë nuk kanë ku të parkohen e as nuk kanë si të dalin në rast nevoje, sepse veturat e tyre bllokohen nga veturat e parkuara vend e pa vend. Në këtë pjesë janë hyrjet e ndërtesave, por edhe hyrjet e pasme të lokaleve të cilat funksionojnë poshtë ndërtesave dhe kjo bën që rruga të jetë e strëmbushur me vetura. Koli dhe ovde, pravo vova, se parkirat. Ne znali ka da li se oni, da li se od nekada, ne zna. Ko će stasa si se parkirat. I policija da si se parkirat. Otvoreno mi kažu va. Kaj mene laga nemat. Napred, mesto to je naše. 14 godina uzurpirano nije. Gradonačelnikot im go dade, napravljena dva sprata kuća. Ja da dojdam se v grad izleza i da dojdam, nema kada parkiram. И со тоа, ако тие, шо викат и Мица, кафичиде земјата наша, местоно, таму си паркиравме порано, на нас е све. Е, сега, оти влезојте биле на зградата обратно, ние не сме виновни за тоа. Ка расте кура сндихма е шпете, а зјар фиксит нук кан мундур те интервенојн, пошкак те каосит че криојат аты. Банорот гјithashtu кан халле дhe ме зërин и лартë музикаве, че вин га локалет пошт банесаве. Ја има стар болен, ми се случил. Da. Da, pa ovde kola parkira se, ovde. Povnate, e, vi ste tuka parkirani, će se parkira duri onamo i druga do nego ovak. Na večer da vidiš što je, na večer. I vo 6 sati ko će izlaga, kako budali, gotovo. Golema maka ima me od muzikata. Ako si svira datre, naka ima mir, bare mir. Stalno se barat i ništo. I policijata im je podmitena i sve je to воред. Прво и прво не знам и градоначалниците и било кој нивни се ко фамилија и нема што да праш. Тоа е. Пјетам на стационин полицор те Крчовас, нга тие конфирмојн се потуај се чдо дит дикуш парачитет пр кët проблем. Полиција интервенон на ат момент, пор му пас ситуата важдон те јете